i'r sianel, Popty a ylwch pwy sydd yma. Wel, Dwi nôl! Da ni heb 'di gweld ti ers dipyn naddo? Hei, Mared, duda ni be da ni'n neud heddiw. Wel, Elin, mae 'na dderyn bach 'di deutha fi de. O'n i'n mynd i chwarae games. Oh my gosh. Ond gemau bwrdd ti'n mynd i chwarae efo dy deulu adeg Nadolig de. So, pethau fel Think Words, Get a Grip a, obviously, Pie Face neu Oh. Pie Face Showdown. Iawn, awe ta ia? Y gêm gyntaf dyn ni'n mynd i chwarae ydy Think Words! Christmas things, pethau Nadolig. Ei, ia, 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 ia. Pam bod fi'n methu meddwl am un byd? Cacan Nadolig. Siôn Corn. Dwi'n trio meddwl amdanyn nhw'n Gymraeg. Crachod. Dim ots os dim yn Gymraeg. O, mae hwnna wedi bod. Quick, quick. Orennau. Naddo. Reit, yr un nesa ydy something soft. Rhywbeth meddal. Ww. 1, 2, 3, go! Siwmper. Tedi. Blanciad. Dilledyn. Clustog. Yy, o na. O, dwi'm yn gwybod. Ti? Dwi eisiau meddwl am bob un. Yy, yy, o. O. Nesa nawn ni chwarae Get a Grip, de Mared? Get a grip, Elin! Get a grip. Each player gets a can of clay. You have 30 seconds to make as many half-inch balls as you can. The most balls win. Go! O! Ia. Mae'n i ni! Stop. Oedd hwnna, di hwnna yn cyfri. Ydy tât. Na! Mae Dwi'n o'n ei weld fel 'na. chdi'n siapio fo! Oedd o fel 'na! Ac oedd hwnna ddim yn cyfri. Iawn. Stopia. Hwnna'n anodd, ond hwnna mor rhyfedd. O'n i'm yn meddwl bod hynna'n reit... As in, By the way, O'n de, i'n meddwl o'ch bod- chi fel 'ma, fi trwy'r gem i gyd. Na, go Jyst rowlio peli Maen nhw'n mynd i weld yn y camera. Reit, dau, tio fi. Maen nhw'n Ydy, mynd i o'n i weld... fel 'ma, aw, aw. Mae gennym ni un munud i wneud llun o, i wneud blodyn allan o glai. I, y 3, 2, 1, go. Yes, stop! Efo un, ei, efo thing, a... Blodyn fi! So, da ni gorfod rhoi gwyneba ni yn fan hyn, de. Mae'r hufen yn mynd o fanna, a mae gennym ni bwtwm yr un. A be da ni gorfod wneud ydy, Mari, ti'n barod? 3, 2, 1, go! Nes ti gyda clicio Iawn, nes i ddim! Mae di disgyn! Gwyneb chdi yna! Pam? 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! O pam? Pam bo chdi'n ennill bob tro? Cos dwi'n gret! Na, gwyt. Yndw, ti eisiau un tro arall? Oes. 3, 2, 1, go! O M G! Na! Yes, Mared! Sori iawn. Mae 'na wbath yn bod o botwm fi. Na, Dwi isio does go does arall. na ddim. Dwi eisiau go arall, Na, Elin. cos Mared, da ni'm yn cael Wel, go arall. dwi eisiau go arall. Mae'n coelio ti newydd ddeud hynna. Oce pawb, gobeithio nath chi enjoio fi a Mared yn chwarae y gemau gwirion 'ma 'sa chi yn chwarae efo'ch teulu adeg Dolig. Cofiwch i danysgrifio i'r sianel, i adael hoff, a hefyd dwch chi yn y sylwadau pwy oeddech chi feddwl oedd yn twyllo. Tan y tro nesa, dwi'n siŵr wnewch chi weld Mared eto. Tara! Ta ta rwan!